Ragazzi buongiorno, io sempre mi sveglio di prima mattina Buongiorno, buongiorno, io già sono tornato Dove sei stato? Al mercato, ho comprato le olive Al mercato? Certo, mi hanno fermato un sacco di persone che mi hanno chiesto di te Dov'è Nugio? Dov'è Nugio? Ho mercato? Si, vabbè, tu vuoi essere famoso solo al mercato Ma perché erano i miei colleghi? No, erano follower, cercavano a te Ma tu sei famoso al mercato, a me quasi manco Ho mercato a mia amica Nugio Nugio, quindi venerdì prossimo vatterà al mercato Non sai che succede una festa Eh, ma proprio un mercato E perché cosa c'è di male? Niente Vagia al mercato, ma ti fanno una festa No, vabbè Venerdì prossimo è quasi Natale, ti fanno una festa Allora mi ne chiedo, ho mercato Ma perché ridi? Perché ridi? Eh Al mercato, non c'è dove Ci sono una bancarella dei robbi vecchi Eh Va, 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 va Dini Abbiamo mercato, mica Nugio Non c'è, a te a un Magari A me Oh, non mercato Poi te lo dico Eh, vabbè, va ragazzi Vabbè, saluto tutti quelli del mercato Ciao Ciao No, vabbè No, vabbè No, vabbè No, vabbè